Учуталлар туһунан кинеге сүрэхтэнне. Мяхала сулугун алтан нигилегиттен төрүттэг Брызгаловтар учуталлар династиялары улуус дагына республика үрэгэр эдигер сүнкен кылаттахтар. Учуталлар обсар үйлелебиткемнере тыгынчаттан тахсасылы хабар. Гульнара Лукманова кепсир. Республикага да, улуска да, ужор учутал жекергеттер аймак жан албахтер. Кинилер ортолоргар тыгынчаттан тахсасыл үлес таштаг Брызгаловтар династиялары бар. Бу саңа тахсыбыт буролу сылджар кинегага, олорон үлелен аспыт ага көлөнө жон, уна саха республикатын учутал династиятын атын сүкпит сүрбагыс учутал олого үлете сырдатылынна. Бу династия бастыкы көлөнө сагала атчыта, нутчатылын уна литературатын учуталынан отут сылу стата беринеле ахты күлелебит Брызгалова Варвара Петровна болар. Я учитала династию Лавасагалава Кинян, Брызгалава Романа Ивановича, Сахалы Атабута Ярман, Кинилер Кергинян, Кину учитала Рите, Кинилер Туньяхтарна Катарамут, Кинилер Атарн, Тюхембельбекка, Вайбата Атарн, Тюхембельбекка, Бары. Балтарасы устата материаллары түмен тихен бүкінеге күнсерін көрерігер үлелеспет Брызгаловтар династияларын өрі тұтатчы. Түрдің екі сыл мене қаңыз луғын балықта ғортос қолытығыр нұтчатылын ұчуталынан үлелебет. Брызгалова, Сивенабоева, Татьяна Петровна бүкінеге ұжор ұтымы салғатчыларға бәләк болы ден санатын үлелестер. Екі түгінші он төт сылаққа бейі. Саха республикатын ұчутал династияларын дүгатын сүгер кескетек сүйіппіт. Кенеаскі көліне ұйыр ұтымын салқатын өбігі көйін үксеттін деміт кенені құрерді бәрмі. Бұ күрдік кен Брызгаловтар аймақтыра өсіді кенген ұхан, ұчытал болар үрдік аты сүген, кенеғасты екен чәріт жаттар, төріттерін аттарын аттады тұруқ тұстақтар. Гүлнара Лукманова, Сақа телевидениеті, мәңхаңыз.